Morning ndine Jack. Ndi nkhani tikubwereraso mu nyanja iti. Chiyambi chake cha simple koma iyi ndiyofunika chakumwa. Tatengani chakumwa tenticheze. Nde tiyambira ndi Titanic. Tinakambapo za Titanic iti. Kunena kuti mu April, 15 April 2012, Titanic inanyamuka ulendo wake oyamba after kungopangidwa kumene. Inaishipira nyuwani. Inanyamuka, inaenda, koma, anapanga ngozi, inagunda iceberg inamira. Anthu oposa 1,500 anadani, anamira anamwalirira pomwe. Inali ngozi yaikulu kwambiri, yoopsa kwambiri mu nthawi imeneyoyo panali pasanachitike ngozi anthu nkufa anthu ambiri choncho. Nde that's why Titanic mpaka pano kwachitika ngozi zambiri zotiso mwinaso anthu ambiri kuposa amenewo anamwalira. Koma nthawi zonse Titanic imakhala pamwamba. Ukamakamba za ngozi zawo za mmaze anthu ambiri amadziwa Titanic. Nkhani ikutilengera chaka cha 2023 kuti Titanic ija tikuziwa kuti inapezeka pansi pa nyanja ili 3,820 meters deep pansi pa nyanja pa coast ya Newfoundland, pafupi ndi Newfoundland, koma ndi 370 kilometers from Newfoundland. Nde chifukwa choti anthu akudziwa position yake ya Titanic ija zinamba kupereka nzeru kwa anthu. Amanyamuka ena amapita kuti akaone, kaya amafuna kuti aonenepo kuti patani, koma amapita kuti akaone pamene panathera chani Titanic. Nde nkhani mukuidziwa munayimvapo ndi ya Titan submersible ya Ocean Gate imene inamira inali pansi pa madzi koma inamira anyway mu 2023. Nde tenticheze. Uyu ndi Stockton Rush. Mu chaka cha 2023 Stockton anali ndi zaka 61. Stockton anabadwira banja lolemera kwambiri ku USA. Moyo wake unali wanthetemya. Anaphunzira skulu yake mosavuta, amakonda kusambira. Ali ndi zaka 12 anayamba kupanga dive m'madzi. Kenako anapezeka kuti ali ndi zaka 18 anaphunzira kuyendesa ndege, anali pilot. Anapita ku university, anamaliza, kenako anabwereranso kukapanga masters. Anapanga maphunziro a aerodynamics, zowulusa ndegezi. Koma anapeza kuti sanathe kupitiriza kuyendesa ndege, anamuletsa chifukwa choti maso ake samaona bwinoyi. Ndi test ya maso atalephera, license iso yoyendesera ndege anamulanda. Anayamba ntchito ndi company ina, ntchito yokhala engineer wa ndege kwa kanthawi, kenako anasiya ntchito ija. Nde mu 2006 anakwera submarine, mwachidziwo chimapita pansi pa nyanja chija. Nde anasangalala nayo kwambiri. Atatuluka mmenemo anayamba kuona kuti izizi I think ndikuzopanga nazo ndalama, anthu akhoza kukonda kuti adzilowa pansi pa nyanja. Nde anayamba kuyang'anayang'ana submarine yoti agule. Nde anapeza kuti ma submarine samagulisidwa chisawawayi. In fact alipo anthu ochepera 100 amene ali ndi ma submarine. Ndi panali mkulu wina anali ndi submarine akuti dzina lake Steve Fawcett. Anayamba kulimbana kumpempha kuti agule submarine yake, anamukaniza mpaka Steve Fawcett uja anamwalira. Analimbanabe kumafuna kuti agule kuti mwina poti muno wake wamwalira, koma anamukanira kuti no, sungagule submarine. Ndi anayamba kuganiza kuti kodi ndingatani kuti ndikhale ndi chinthu chopita pansi. Endi chifukwa choti iye amakhulupirira kuti tourism yolowa pansi pa nyanja anthu adzayikonda kwambiri. Ndi Stockton anayambisa kampani yake mu 2009. Anapanga ndi nzake ngati partnership, dzina lake Guillermo nzakeyo. Ndi anayitchula kampani yawo kuti Ocean Gate, yoti azipanga ma submersible opita pansi pa nyanja, adzitenga anthu akazungulire pansi pa nyanja abwereremo. Koma angakhale anapanga partnership yawoyo, inapezeka kuti nzakeyo Guillermo uja anadzidomoka 2013, ananoti neyo I'm out. Koma kuyambira 2016 Stockton anapezeka kuti anapanga submersible, akuti komanda wina wake kuti anapanga retire wa mu Navy anamuuza kuti ukhozopanga chonchi. Ndi anapanga submersible china chake. Ndi anayamba 2016 kumapita pansi pa nyanja, koma malo ake samapita opsa kwambiri, koma pansi pa nyanja ndi pansi pa nyanja.
ndi kuyambira 2016 koma ulo zomwe amapanga akapita pansi pa nyanja apo anthu amene amapita naye samakondwa nazo yani. Anapitanso mu 2018 anapitanso mu 2021. Ndi Stockton atakhala anayamba kufufuza kuti kodi chifukwa chani business yopita pansi pa nyanja siyendayi. Ndi anapeza kuti ndi chifukwa chonena kuti anthu amaona ngati pansi pa nyanja ndipo woopsa. Ndi kwa iye amazilenga kuti anthu mitu ya usiku kugwira kumaona ngati pansi pa nyanja ndipo woopsa. Akuti chizungu chake ananena kuti it was understandable but illogical. Ndipo mpaka ku USA kuli lamulo lina amati Passenger Vessel Safety Act ya 1993 yomwe amachita regulate ndi kuletsa kupita pansi pa nyanja kwambiri. Anayika malire kunena kuti ma vessels kapena nena kuti zinthu zimene zima submersible chani zolowa pansi pa nyanja zizikhala ndi malire. Ndi zimenezo Stockton zinamtopesa kwa basi. Amanena kuti zopanda pake akuyika pamwamba kwambiri kuteteza miyoyo ya anthu kusiyana nkunena kuti ayang'ane zinthu zomwe zingatukule business yolowa pansi pa nyanja. Stockton ankauza anthu kuti anapanga ndege yekhaiti, anayipanga ndege ndipo wakhala kuiulutsa ndegeyo kwa nthawi yayitali. Nkhaniyo mpaka lero ndiyoti inalibe umboni wina uliwonse. Submersible yawo yoyamba amayitcha Antipodes yoti yokweranso anthu 5 anangoigula ngati ya second hand. Ndiyona yoti inayamba kuyenda kuchoka 2010 mpaka 2013. Nthawi yomwe nzakeyo anatomoka zake anafotokoza kunena kuti anthu amalipira nthawi imeneyo passenger mmodzi amalipira $7,500 kapena $40,000 malingana ndi kumene akupita. Mu 2013 Stockton anapanga decide kuti apange yawo submersible yoti achite upanga okha. Ndi anayamba kupanga submersible amayitchula kuti Cyclops 1. Ndi nthawi imeneno nzake uja anatomoka chifukwa choti akuti mapangidwe yake samaziona bwinoyi zinthu zake. Ndi Stockton amanena kuti akuthandizidwa ndi University of Washington komanso ndi akampani ya Boeing awo opanga ndege. Ngakhale akampani ya Boeing ndi a University of Washington ananena kuti savuziwapo kanthu, sanathandize china chilichonse, anakana. Ndi submersible yo anayipanga ndi carbon fiber. Chaku mbuyo kwake anachipanga ndi carbon fiber ngati kuti zimakhala ngati chakunja kwa ndege chicha. Kani ngati chitsulo chake ngati mene imafirira galimoto, mukayigwira galimoto ichi ndi mene amadzipangira. Anamaliza kupanga Cyclops 1 mu 2015. Carbon fiber amapangidwa ndi ma atoms a carbon, ma long chain a carbon. Mu 2016 anayamba kupanga Cyclops ina amayitcha Cyclops 2 submersible ina imeneyo. Ndi anapezeka kuti anayitanisa titanium, anayamba kuphatikiza kwa mapanga ndi carbon fiber mene amapangira yoyamba icha koma anaphatikizaso titanium. Ndi anayisintha mu 2018 dzina Cyclops 2 icha kuisandutsa kuti ikhala Titan. Anayamba kuitchula Titan. Ndi atamaliza kupanga Stockton anayitchula kunena kuti inali amazing engineering feat. Ndipo ananena kuti cholinga chawo nchoti idzipita pansi pa nyanja 4,000 meters. Ndipo plan ya Stockton inalionena kuti akamaliza kupanga Titan yo apanga Cyclops 3 ndi Cyclops 4 yoti zikapita pansi pa nyanja izikafika 6,000 meters. Sono Titan anayipanga ndi titanium ndi carbon fiber, ma materials amene anagwiritsa ntchito. Pamene ma submersible onyamula anthu amapangidwa kugwiritsa ntchito zitsulo kapena tinene kuti metal pressure vessels. Zonena kuti nangasi chinthu chikalowa pansi pa madzi pacha pressure ya madzi makhala ngati kuti madzi acha akukufinya, ukamapita pansi kwambiri kumafinyikano kwambiri eti. Nde zinthuzi anadzipanga kuti zizitha kukhala ndithu kuchita withstand pressure. Nde zitsulozo zimathandiza kuti zizitha kumachana ndi pressure ya madzi. Nde mutayitani sanayike chinthu cha pressure ya madzi chimene chocho, anayika zinthu zina zogwiritsa ntchito titanium ndi carbon fiber. Nde a Boeing ngakhale sanapange nawo ntchito kwenikweni anapanga recommend kuti mukonze zizi, anauza zinthu zambiri zoti akonze. Koma Stockton anayi munthu osatsutsika osauzika, samamva za wina aliyense. Amanena kuti anthu maonjeza kwambiri kumanguti safety chilichonse safety, human safety zachani. Akuti ngati mufuna kukhala otetezeka
muzikhala osadzuka pa bedi, muzingogona tsiku lonse pa bedi panu pamene mutatetezeke. Pa mukatuluka panja mukhoza kukumana nchina chilichonse zimene amayankhula ndi iyeyo. Akuti anthu musamakhale kudandaula, tazingopangani zinthu tione kuti zikhala bwanji. Anali wamakani kwambiri, zonse zomwe anamuuza sanatsatire, amangophwanya malamulo ndipo amachita kunyadira funa kuti ine ndiye malamulo ndimaphwanya. Titan iyo imayenda ndithu kumapita pansi pa nyanja, koma kangapo konse inapezeka kuti inaonongeka. Ndiye anapeza kuti anayisintha kuyikonzanso chani itaonongeka. Inali ndi mavuto ambiri ndipo aliyense amadandaula kuti koma anthu inu muphetsa anthu, mukuyendera chinthu choopsa kwambiri, mukhoza kupsetsa anthu. Koma Stockton zonse zanayima nazo ntchito. Sono mmene anapangira ma submersible sayima paokha, sali ngati submarine yoti imatha kuyenda yokha m'madzi muja ndikulowa pansi ndikutuluka yokha. Submersible imayenera kutengedwa ndi boti ina kapena kuti anchor boat or ship ipite pamalo pamene afuna kuti apite pansipo ndikuyilowetsa pansi ndi ipita pansi. Ndi imene anayipangira olonkati mu makhalidwe ake odabwisa iti ungokhala ngati kuti wangokhala muchipaipi, ena akhala mbali iye ena akhala mbali imodzi yang'anana. Chochitira control chake kukhala remote control ya ngati ya magame ngati ma Xbox. Kwina kukhala chiwindo choti adziona madzi aja, adziona kumene akutani, kumene akupita. Anthu aja akalowa nkuwatsekera, kutseka kwake kuchikiya, nkuchita kukiya ndi ngati ndinganene kuti machani misomali zikulukudzimanati zoti akukirani okiyayo akhali wapanja ali panja ngati kulukutuluka ndi kutiso achiteso kutani kumasula zoopsa olokuyankhula chonchi ngati mbaninge. Ndi Stockton anapanga chiganizo chatsopano chonena kuti apite akaone pamene pali Titanic. Titanic inayamira 2012 ija, nangasi aliyense akudziwa osati aliyense, nangasi panadziwika pamalo amene ili ndi anaona kuti akhoza kutani, akhoza kupita ukayiona. Na ananenerera bwino kwambiri marketing yake kuti kutente kaoneni. Ndi anapeza kuti anachita convince anthu onena kuti olemera koopsa ena mabilionaire kuti atani apite. Anthu ake amene anavomera kuti apita anali iyeyo mwini wakeyo Stockton Rush, ananena kuti apita nawo. Billionaire wina amene anali ndi ma citizenship awiri, yemweyo pa Pakistan yemweyo British, Shahzada Daud wa zaka 48 ndi mwana wake Nyamata Suleiman Daud wa zaka 19. Suleiman iyo sankayenera kupita, amayenera kupita ndi mayi yake. Amapita abambowo, Shahzadawo ndi akazawo. Koma Suleiman anakakamira, anavuta kwambiri kuti ndifuna ndikaone ndine. Paka mayi yake anasintha tokecha bwino pita ndiweyo. Ndi winanso billionaire wina British, Hamish Harding wa zaka 58. Komanso akuti Titanic expert Paul Henry Najolet wa zaka 77. Anthu 5 iwo ndamene anasankha kuti apita. Anthu amalipira $250,000 fees yoti apita akaonere chani manda anzawo. Chifana ngati chani pali Titanic poti ndi manda oti anafirapo anthu ambiri, mizimu ichulukirenji pamene yoti upite uzikanena kuti ukayiona eti. Koma ndi chimenecho china chisankho chawo ndi ndalama yawo. Koma akuti masiku angapo before ulendo wawo Titan inanyamukanso inapita pansi, koma inatenga ma passengers ena, inapeza kuti yaonongeka pansi paja mpaka analuza communication na makanika oyankhula nawo anthu zinayi zoopsa zatani. Koma anazipanga hash musaulule, musakhale musanene kalikonse. Mukanena anthu ma passengers awawa andalama kwambiri watitani atithawa, muganize anthu 4 alipire $250,000 kuchiphulatu ndi amaona ndalama yokhayo. Akuliso after kuonongeka pamenepo anapeza kuti akwanitsa kuidulutsa Titanic, koma sanayikonze, sanapangeso maintenance, yanangoti yayi tipangezo tichani tizinyamuka mawa nkuja. Titan inali yaitali 22 feet ndipo pa 18 June 2023 anthu onse aja 5 anakwera Titan, anayika pa Polar Prince, boti yomwe inanyamula Titan ija. Anawalowesamo anthu aja nkati, atakhalakhala, adawatsekera, okhomererapo ndi chinsomalicho kuti anthu aja alowa akhazikika, akudikirira kuti akatani akaone Titanic. Itakwana nthawi anachiponyera Titanic chija m'madzi ndipo chinayamba kulowa pansi. Amapangana ma message, amalembirana ma message koma afunsa kuti zili bwanji. Ndi anthu amene anali pamwamba pa Polar Prince paja. Ulendo opita pansi kuchokera pamwamba pamadzi pamene anali
kukafika komwe kunali Titanic m'madzi muja umayenera kutenga 2 hours. Koma chimene chimavuta chinali chonena kuti network simagwira. Aja alowa m'madzi aja amati akalandira message kumatumizidwa ma message ali pamwamba pa madzi paja anatumiza message koyamba kunena kuti mukuiona ship iyo pa display akamayang'ana madzi kumawo zoti koma anthu aja message samayitanitsa pamatha kutenga 15 minutes asanayankhe komanso mayankhidwe ake samaonekanso bwinobwinonso ayankha lost system and kena kwafusaso ungoyankha yes 10:15 am mamawa anangoyankha kuti all good here. 10:47 atafika 3,350 meters deep and pressure ya pansiyo inali 4,900 pounds per square inch. Sitiyamba kufotokoza za pressure tibalalisana. Koma nochodabwitsa chinayi choti akuti Titanic inayamba kudropa ma weight nde apopo zinayi zodabwitsa kuti akudropa ma weight kenako signal inatayikaso atangonena kuti anangotumiza message yoti dropped 2 weights kutanthauza kunena kuti adropa ma weight kenako signal inathawaso samachitaso reach. Kenako 10:47:32 am anayamba kwasakasaka. Sunday 18 June 2023 anaona kunena kuti anthu aja sakutiyankha patenga nthawi pamene anayamba kwasakasaka kenako kuyamba kulengeza kuti pali vuto eti anasakasaka tsiku lonse mpaka nalinapita kunada kucha pamene I think nkhawano zinakhala kuti mpaka na tsiku lakudusa anthu ali pansi akutani. Apo tsiku limene linali pa 18 June mpaka na 19 20 21 22 tosefe tinayi tikumvesera kuti akuti zilipati edi kenako pa 22 Thursday ndi pamene anazalengeza kunena kuti chani apeza nozidutswa pa 1,600 feet. Ndizodabwitsa kwambiri zomvetsa isoni kwambiri zinayi zonena kuti anayipeza inafika atu kumene kuna Titanic edi just 500 meters from the Titanic mpamene anapeza Titan. Anthu onse mathero awo anali amene nde anapeza kuti chomwe chinachitika chinayi chonena kuti inachita implode. Nde zochita implode ndizati manena za pressure zija kunena kuti mene amapitirira pansi nkona amaletsa kunena kuti osamapita pansi kwambiri pokapoka chinthu chimene mwagweracho chikhale chonena kuti chikutsatira malamulo onse. Ne Stockton amathawa malamulo amangopanga zinzake zake nkumapezeka kuti akuzemba penanso ngati ndalama zimamuthandiza chifukwa ina akanamangidwa nazo kalekale zimenezo amatani amazemba amatani nkumapezeka akupangabe zimene akutani akufuna kuyika miyoyo ya anthu pachiswe. Anthu asamadziwa ayikunena kuti nzoopsa choncho koma akuti anasayinisa mafomu. Pa mafomu anasayinapo ananena kuti tikuziwa ndipo tikuvomereza kuti zomwe tikupangazi ndi zoopsa. Komanso ananena kuti anasayinitsa katatu kunena kuti tikuziwa kuti zomwe tikupangazi tikhoza kufa nazo. Katatu anasayiniradi anthu aja ndikukwera nkupita pansi paja. Nde akuti chifukwa cha pressure mene mapita pansi kumapita komanso sayiwale kunena kuti anayipanga ndi titanium ndi carbon sanayike zitsulo zomwe zimayenera kuyikidwa kuti zizipanga withstand pressure yambiri ya madzi. Nde pressure ija imachuluka kwambiri amati akamapita pansi akamapita pressure ija imachuluka ngati kuti chikufinyika. Ndi anapeza kuti afika pa depth kapena kuti afika pa level yonena kuti basi madzi aja pressure inachuluka kwambiri ndi chinangobulika kuphulikira nkati. Osati icho chokha koma ndi anthu omwe anakhala ngati athudzuka nthawi imodzi akuti imfa yake sikuti inali yotenga nthawi inali ya nthawi imodzi kungothudzuka kungophulika zoopsatu chifukwa chofuna kuona manda. Nde akuti Stockton iyo mkazi wake fa iye anasiya mkazi ndi ana awiri. Mkazi wake agogo ake analonera kuti nthawi yomwe Titanic yeniyeni imamira anali mmenemo ndipo anamira nawo agogo akazi ndi amuna omwe anafera patipo pamenepo. Ndeka ya chidwi chochoka chinachokera pamenepo sizikudziwika koma panopo ayamba milandu yonena kuti chinthu chisi chimayenera kukhala ndi m'madzi momwe chinayi chinthu chabe chosapanga bwino inali death trap inali nthawi chabe yonena kuti tsiku limodzi chichitani chiphulika ndipo chivulaza anthu zinezo amadziwa ndithu. Ndapa pamene akukangata akupanga milandu akuyang'anayang'ana kuti zinalakwika pati ayamba kunena kuti uyu anapha anthu chabe kuti anatani nayenso anafa nawo koma bwezi atazengedwa mulandu wokupha ndithu. Kampani yakeyo inatsekedwa Ocean Gate. Angakhale pali anthu ena ayamba kale pano akuti nawonso apanga dzawo afunanso atani apiteko pansi pomwepo
iwo akuti apambana chifukwa choti aona zomwe anzawo analakwitsa iwo wakonza sapanga zomwezo. Chili mwa munthu nchovuta kumvetsa, koma imene ndi nkhani ya Ocean Gate Titan Submersible ndi imene ineyo naimvera. Awa ndi mavidiyo amene atulutsidwa amene anayipezera Titan pansi pa nyanja. Idzo zinazo ndi zimashini zogwiritsa ntchito remote control zomwe anagwiritsa ntchito kunyamulira zidutswa zomwe zinatsalira ndi matupi a anthu mmene mukuzioneramo. Zikomo kwambiri.